misifak bawmh le thil ṭha tuahnak kong pawl kaa zawn tangah hin Luke ngan 11 42 cheukhat nan pek lengmang bantukin thil a dang zong kha thlahdorh hlei loin pek nan pek nan tuah awk a si cu ti Jesuh nih Farasi mi le phungbia cawnpiaktu pawl hna ka ti hna. Rawl lawng nan ul a si lo, thil dang zong hi kemh chih u ti. Biaknak lawng ah nan Sunday lawng nan pum, hi lawng ah za lo, thil dang zong tlolh hna lo ti zeimah cucu misifak bawmhnak le thlaici tuhnak kong kha a cawnpiakmi hna si. A tang na van rel deuh na van rel deuh ahcun. Cucaah nai pumh lawng si lo, na thawhlawm na cheuhra cheukhat lawng si lo thlaici tu hi rak tlolh hlah. Johan a ngan 13 a hme pakul biatak kan chimh hna, rian ka fialmi tlun in a rak onhtu paoh nih keimah an ka onh a si te Jesuh nih kha. Cucaah nai pumh le na cheuhra cheukhat lawng a za lo. Tlun in na rak onh hna, na zanriah te na rak hrawmh hna, mah khakha na thlaici tuhnak le misifak na bawmhnak le thil ṭha tuah cu si ai pehtlai dih. Rom ngan 12 a hme 13 nan u nan nau a sifakmi kha nan thil hrawm hna u law khual kha tlun in onh hna u ti Paul nih statement a kan pek. Cucaah zeidah na van i chap ding? Sunday nai pumh lawng si lo, thawhlawm cheuhra cheukhat lawng si lo. Khualtlung rami kha tlun in onh, sifak ngakṭah kha bawmh, khakha na thlaici tuhnak van si chih seh. Luke a ngan 12 a hme 33 nan ngeihmi thil kha zuar hna u law misifak kha ṭhen hna u, vancung ah nan ro kha khong hna u ti kha. Vancung ah rokhonnak um lo cu, vancung ah tangka chianak um lo, Pathian nih vancung ah bank um lo, tangka hi minung sermi si minung ta a si. Cu a sertu minung ta a simi cu minung cu Pathian nih a kan sermi si le kan Pathian kut tangah um ṭhiam. Minung sermi tangka hi kan Pathian nih van ah bank a chia lo. Cucu cu tuni ka chimmi thlaici tuh cu si cu. Thlaici na tuhmi cu bank a khongh i nai khon ka si. Nikhat khat a ṭu na hmuh la. A ṭu cu let 30 let 60 let 100 cu si. Thiang Thlarau nih in fianter hram seh. Glory to God, glory to God. Job a ngan 29 12 16 Job nih misifak nuhmei caah an pa ka rak si te. Job hi nuhmei ngakṭah lawng a bawmmi si lo. Pathian a ṭih i ṭhatlonak a mertakmi si. Hi vawleicung a thluachuah rum na duh maw? Job hi kha lio ah nichuahlei ram ama ram ah mirum taktak ai chuah. Cucu zei ah sualnak a hrial. Pathian a ṭih. Misifak a bawmh hna, ngakṭah a bawmh hna, cucu a thlaici tuhmi si. Cu ruang tuk a rak rum tuk cu Job hi. Pathian a ṭihnak lawng ah rum rua kan ti cu. Zei ruang ah Pathian a hau leng na kul, a ṭhawnnak na kul, Pathian a ṭih, sualnak a mertak, a kaltak. Ngakṭah bawmh hna, nuhmei bawmh hna, ngakṭah le sifak hna caah an pa bik ka rak si ti Job nih. Cu ruangah upatmi, ṭihzahmi mirum pakhat a rak chuak cu Job hi. Lamkaltu a ngan pakua 36 41. Ṭha biaṭha cu sifak bawmh ah a caan vialte a pe dihmi si ti. Voikhat cu thihnak a tong, Peter an cah i a nung ṭhan kha. Nun saunak, nun ṭhannak, nun saunak kan Pathian nih a chap. Zei ruangah thlaici a rak tuhmi, nuhmei a rak bawmhmi hna, sifak a bawmhmi hna kha kan Pathian nih a thlaici tuhmi a philh lo. Nun saupi na nun na duh maw? Hi kan nun cawn ding um hi tuah ding nei hi. Ek lamkaltu pahra pakhat pakul ah Kornelia cu biaknak lei le misifak a bawmh lengmang hna, a bawmh zungzal hna ti Paul nih a kan record piak. Biaknak lei ai zuam taktakmi si. Pum a fel taktak, cheuhra cheukhat pek fel tuk. Thawhlawm ai put lengmang, thlaithar put lengmang. Kha pin ah khan misifak lei ah bawmhnak lei ai telmi. Amah thawngin khamh ai fiang lomi miphun dang Gentile mi tam tuk Peter nih a rak tlawn i cuticun thlennak tam tuk chuak kha. Thiang Thlarau an cungah tlung holh theih loin nan holh. Kha vialte kha zeitindah chuah? Mission a ṭuanmi Cornelius sifak bawmhnak ruang a chuakmi si cu. Cuzan na cheuhra cheukhat le na thawhlawm kha biakinn na pek pin ah a dang in sifak bawmhnak le thlaici tuhnak van tlolh hlah. Samuel kuat hnih 24 a hme 28 25 David nih Pathian sinah amah liam a man liam lomi khangh thawinak cu ka pekchanh kho hna lai lo tiah a ti. David hi Pathian thangṭhatnak ca dingah man loin thil a tuah duh lo. Zeitluk a man fak zongah phei bak in cawk tinak si pa hi. Cawn ding ai dawh tuk. Pathian rianṭuanmi hna nih. Oh Lord, I don't want to say that. If you say, say, I'll say it. Pathian hi na daw taktak maw, rianṭuan hi na duh tak maw, ministry ka hawi le hna, evangelist ka hawi le hna, pastor ka hawi le hna. Pathian hi na daw taktak maw, a rianṭuan na duh taktak maw? David siangpahrang pa cu hi zeitluk man fak zongah a cawk. Zeicah Pathian a rianṭuannak dingah, Pathian a thangṭhatnak dingah, Pathian sinah raithawinak pek dingah bawmh a duh lo. Amah thazaang bak i neihmi bak in cawk i cuti tuah a duh. Khah, ka ministry hawi, evangelist hawi, pastor hawi le online i phungchimmi pawl Pathian in na daw taktak maw, rianṭuan na duh taktak maw? Inn leng sawsawh in kan Pathian bia thlah hlah. Motor na mawngh sawsawh in kan Pathian bia thlah hlah. Thil ruk ei ṭha tein i cawk. Media ṭha tein hmang. Innkhaan ṭha tein room ṭha tein tuah. Na dawt taktak ahcun a rianṭuan hi na duh tak ahcun mah kha khan thlaici rak tuh. La 30 zun na duh maw? 60 na duh maw? 100 na duh maw? Khan rak tuh cia. Pathian bia na duh pawn na kan thlah hnawh. A si lo tlawmpal te hmaan deuh lo khi khi cu. Kei cu kan hmu nak ka ngei i chia. Nan thil hruk ei zoh ah khan evangelist ma si ma, cawleng mawng ma si ma, motor mawng he ti awk nan thil hruk ei le nan biachim kha nan um. Kha Pathian dawt lo si, a rian ṭuan duh taktak lo si, come on, ka ministry hawi le ka ministry evangelist pawl khua rak ruat deuh nan lung rak fim deuh u. Pathian rian ṭuan hi nan duh tak maw? Kan Pathian nan daw taktak maw? Thlaici rak tuh, zei tuh nakin a rian na ṭuanmi pa caah khan chip hlah. Na thil hruk dingah hmunhma na umnak ah na thilri hmanmi ah come on please. Cucu cu dawtnak te he kan Pathian nih herh a ti caah kai tim lo na te na rak chuak. Thiang Thlarau nih in fianter hram hna seh. Zeidah na tuah awk? Zeidah Pathian na dawtnak kha na langhter la? Zei Pathian sinah upatnak kan peknak, thangṭhatnak kan peknak hi zei ah kan langhter awk? Zarkhat ah voikhat kan i pumh awk, kan thawhlawm kan pumh awk, cheuhra cheukhat kan pek awk, kan thlaithar kan pek awk. Mah kha pinah kan hnu bik thlaici zong hi kan van tuh awk a si. Galati an paruk a hme paruk in pasarih. Mi nih a tuhmi cu a zun ko lai ti. Na tuhmi te na zun ko lai. Holh chia chia na tuh lengmang cu holh chia chia na zun lengmang ko lai. Silo. Phe nai ka peng ri, zu na din peng ri ahcun na tuh fam cu teh zawtnak cu na nei hau ko. Si ko lo maw? Ṭihphannak cu na chungkhar ah a tlak hau ko. Satan pei caan ṭha na pek cu. Thiang Thlarau pei na ngaihchiatter cu. Mi kong kha chim lengmang ko, zeiti ṭha. Na dam kho bal la lo. Pei ca nangmah le nangmah kotka nai khar. Pathian nih bawmh an duh, an bawm kho lo. Zeiruang nangmah nih kotka na khar? Kan Pathian cawlcang kho lo kha bantuk ah. Korin kuat hnih a ngan pakua paruk pasarih hihi philh hlah u. Thlaici tlawmte a tuhmi nih tlawmte an zun la. Mi nih a tuhmi cu a zun ko la le mi repeat Galati a ngan paruk a hme paruk pasarih mi nih a tuhmi cu a zun ko la ti zei ah dah na thlaici na tuh? Chiatnak i na tuh ahcun le 30 le 60 le 100 na zun te la kha. Ṭhatnak i na tuh ahcun le 30 le 60 le 100 na zun lai. Cucaah thil ṭha tuah kha van ngol hlah u. Sifak bawmh kha van ngol hlah u. Na thawhlawm put kha van ngol hlah. Fangkhat kha fanga rak kai cang. Fanga kha fangkul rak kai cang. Zeidah na tuah awk si? Khrihfa na si ko lo maw? Biakinn ah zarkhat ah voikhat na kal awk a si. Glory to God, glory to God. Thiang Thlarau nih kan fianter hram seh. Amen, amen. Chiara cheukhat le Pathian biakinn kong kate he tawi tein ka van kal ta la. Malakhi a ngan pathum pariat cheuhra cheukhat cu a dihlak in thawhlawm inn ah a rak pu ti. Kan thawhlawm khoi dah kan put awk si biakinn ah ti. Chanrelnak pakhat 28 pathum ah Solomon nih biakinn temple a sak. Kha temple kha hlan lio Jerusalem temple timi kha si. Pathian nih ka khin ning ka biak lai, thawhlawm khin rak put la tinak kha ti. Cucaah kan thawhlawm, kan cheuhra chikhoi kan put awk biakinn ah. Kha biakinn i Jerusalem temple an saknak kha Jesuh nih ni thum ah a tho ṭhan a hrawitu cu nangmah le keimah ah hin Pathian um cang. Cucaah thawhlawm ca thla kan cam, cheuhra cheuhra ca thla kan cam, kan i thawh riangmang i hi bang hna kan hman i. Atu na biakinn khi na thawhlawm peknak inn kan timi kaan thawhlawm vampu Pathian biakinn timi hi nangmah le keimah he kan si te. Mah te kha kan thleidan thiam khawhnak kha kan thlacam hi van thleng cang hna si. Cucaah hika zawn ah hin ek a ngan hlei sarih 24 hin God doesn't live in temple made by men te. Na kut ti na sakmi Sunday nai pumhnak khin kan Pathian ummi si lo khikhi Pathian biakinn si lo. Pathian biakinn cu nangmah le keimah hi si. Korin kuat khat pathum he ru Pathian biakinn nan si kha nan hngal lo maw ti. Kha Pathian biakinn na si kha na hngal lo maw? Zei ruang thla na cam ah na van i thawh riangmang le kha bantuk kan thla na cam. Rak thleng cang na thlacam na kha. Korin kuat nih paruk hleiruk kanmah cu pei Pathian biakinn cu kan si cu ti. Korin kuat khat paruk hlei kua pakul nan pum cu Thiang Thlarau biakinn a si ti hoi kha. Na pum ka pum hi Thiang Thlarau umnak biakinn si. Na pum ka pum hi Pathian a thlarau umnak biakinn si. Na pum ka pum hi Jesuh a thlarau umnak biakinn si. Sunday nai pumhnak khi Pathian biakinn a si lo. Nangmah le keimah biakinn si. Pathian kan biaknak, Pathian kan thangṭhatnak, zarhkhat ah voikhat caan kan peknak hmun si. Rak philh hlah. Zephaniah a ngan pathum hlei sari Pathian cu nan chungah ralkap bantuk a um ti kha keimah nih ka ti maw ka ti lo cathiang chung bak ah hi kan pum Pathian biakinn sinak a chim hi. Na thawhlawm peknak hi Pathian biakinn si lo khi. Cucaah tuk aw thawhlawm ka sinah rak tu a tinak cu khoika dah Pathian cu kan sinah na thinlung kha si cu, nai tinhmi kha si cu, na lungput kha si cu. Minthan duh i cheuhra cheukhat pemi na si cun na lo cang kha. Cheuhra cheukhat kum khat ah cazin chuak. Cheuhra cheukhat a pe tam bik timi na si ahcun na lo cang kha. Na thinlung put kha hmaan ti lo. Cu ruang daw Jesuh nih temple a hrawh i hi kan biakinn chung tu biakinn ah sernak a si cu. Matthai ngan 12 27 28 ah zeiti Pathian pennak cu nan chung a phan cang ti kha. Pathian pennak cu khoidah si na chung ka chung a phan cang. Pathian thlarau, Jesuh thlarau, Thiang Thlarau biakinn kan sinak. Matthai Luke 17 pakul kul le kha Pathian pennak cu nan chungah a um ti kha. Pathian pennak cu kan chungah a um. Pathian thlarau cu kan chungah a um. Thiang Thlarau cu kan chungah a um. Jesuh thlarau cu kan chungah a um. Johan pahnih hlei kua Jesuh nih biakinn a timi cu amah a pum kha si ti kha. Jesuh hi Khrihfabu i a lu si, biakinn a zohkhenhtu. Cu Khrihfabu timi Pathian biakinn cu nangmah le keimah hi kan si. Hebru ang pathum paruk Khrih cu Pathian biakinn a zohkhenhtu Fapa a si ti kha hodah na pum Pathian biakinn a zohkhenh? Jesuh nih. Johan 14 a hme pakul Jesuh nih chim i I am in my Father ti and I in you ti and you in me ti. Nithum ah a thawh ṭhannak hoidah biakinn dirh nangmah le keimah. Jesuh hi a chungah a pa a um i kanmah kan um i hmunkhat ah kan um khawhnak cu Born again a hrin ṭhan cangmi hna nih cun Jesuh thlarau kan nei, Pathian thlarau kan nei. Cucaah Pathian biakinn timi cu hodah si nangmah le keimah. Biakinn khi Pathian biakinn a si lo, minung nangmah le keimah biakinn a si. Timi te kha biakinn timi khan ti kan thlacam hna kha van thleng cang hna sih. Kan Laimi pumhnak a tam tuk kan theih kha kha pawl tete kha rak share te hna kha pawl thlacam hmangmi kha pumpak zong rak thleng cang hna seh. Zeicah zeiti ṭha Bible an zoh lo ti kan thei ve lo cu. Ti cucaah thla kan cam tikah zeitin kan cam awk Thiang Thlarau nih kan fianter hram seh. Zeitin na thlacam kan van thlen awk ti. Cucaah cheuhra cheukhat na pekmi thawhlawm pekmi vialte na tuahmi hi na thinlung si. Na nawl ngeih si. Cheuhra cheukhat na pek tikah nawl ngai in pe, chimh ngaih in pe. Pek awk a si ti an pe. Phunglam tu an pe hlah. Glory to God. Glory to God.